Salom, i dam ciat hia le guai, khatvei Israel panin ah na khut uh hong len leuleu ing ei le. Tuni March kha 11, 2025 ni in ah zong pen Israel tawh kisai in ah a lunglut huai bang thupiang teng tunai in ah om hiam cih pen kihawmsawn nuam leuleu hi hang. Tua hi in ah nunga i video maban panin ah zomto ni in ah March kha ni 8 panin ah tuni kikal ciang sung in ah a lunglut huai bang thu teng om cih a tom in ah ento ding hi hang. Tua hi in ah March kha ni 8 ni in ah USA President Donald Trump in ah tua nunga i video ah i gen Israel te Hamas migilote in ah a mat uh a kikhah kikte tawh a kimuhna panin ah a thu kikupna uh tawh kisai in ah pen a ban zom hi. Israel ah a thang mahmah khat om in ah tua pen bang hiam cih leh Donald Trump in ah tua a kimuhpihte kiangah thu dong hi ci. Bangci dot hiam cih leh tua hi leh Hamas te pen khat beek a dik a nuam a om hiam, mawhpheng khat peuh pia cih dan khawng a om kha hiam ci in ah a dot tak ciangin ah tua Israel te in ah kuamah om lo hi, a vek un ah kibang hi, a vek un ah a dik kuamah om lo hi ci in ah dawng hi ci. Tua takteh President Donald Trump in ah tua lian pen a dahhuai le a hehhuai penpen hi. Huazahta Hamas te lak panin ah khat beek mihoih om lo cih pen a dahhuai mahmah hi ci in ah na dawng hi kici hi. In ah tuate tua ni lian mah in ah pen Donald Trump in ah Iran tawh kisai vai a gen om in ah tua pen bang hiam cih leh Iran te i nuclear neih ding vai tawh kisai pen US in ah na lunggulh uh leh, no Iran te in ah na lunggulh uh leh kikupna nei thei hi hang cih thu pen nungkal ni thum ni in ah laikhak hi kici in ah tua pen a laikhakna zong USA President in ah bang hel pah hiam cih leh tua i thu kikup nop pen kikup ding na ut uh leh kikup thei hi in ah, ahi zongin ah na ut kei zenzen uh leh pen galkap thatang zang in ah phia piakna tuak kha thei ding hi uh teh ci in ah Iran te laikhak hi cih thu pen tua ni in ah thang in ah hih tawh kisai pen tua ni in ah March kha ni 8 ni in ah pen Iran te lampang panin ah amau thu suah leuleu in ah bang ci hiam cih leh no tawh thu kikup nading thu om lo in ah no tawh cikmah in ah thu zong kikum ngei lo ding hi ung ci in ah thu suah uh hi. In hih dan i et tak ciangin ah pen USA President Donald Trump in ah khauh takin ah pua dan in ah thu a gen pen Iran te tungah hi ta leh Hamas te tungah hi ta leh a kua tungah hi ta leh om kawikawi in ah tua dan a a gen vitvit dan in ah na hong sem toto takpi hiam cih pen a lunglut huai le a dot huai thu khat in ah hong pian ding pen lamet huai to hiaihiai ta hi. Cih thu ahi hi. Tua khit teh nunga i video te i gengen sa mah hi. Gaza bitphuah kik vai ding tawh kisai in ah pen Egypt in ah makai ding in ah kum tua zah sung sawn ding in ah sum tua zah bei ding in ah ci in ah hih Arab gam lamte i lunggulhna le geelna tawh kisai pen Europe gam panin ah Britain te hi ta leh France te hi ta leh German te hi ta leh hih teng in ah pen bel ko tua thu pen thu kimpih ung ci in ah amau March kha ni 8 ni in ah thu suah uh hi. Hih thusuahna a om tak ciangin ah Israel te i foreign minister pa in ah bang ci hiam cih leh tua Europe makaite in ah tua dan in ah thu a suah uh pen khial mahmah hi. Migilote tha a pia suak ahih manin ah a thusuahna uh pen a ngaihsut kik ding uh le a puahphat kik ding uh kilawm hi ci in ah Israel lampang panin ah tua dan in ah thu na suah leuleu uh hi. Tuate nunga i video ah i gen mah hi. Syria gam a thupiang tua Syria te i dialogue conference ah a lut nuam lote le tu laitak a makaite i kikawmkal ah kidona kithahna om ci in ah i gen mawtaw tawh a kikai vovo aw bang aw i lah tawh kisai pen Israel te i naingan chai wunji pa ahih kei leh foreign minister pa in ah thu gen in ah bang ci hiam cih leh tu laitak a makaite a man mawhsak in ah tham lo in ah hih zah in ah Syria pen daihna om lo in ah linhuaina lauhuaina tawh a kidim laitak in ah pen Israel te in ah hi leh tua i gengen Druze minamte i lungchung i bit nading pen bel tavuan ka la ding uh hi ci in ah khatvei gen pha in ah tua khit tak ciangin ah Golan Heights kim ahi zongin ah Galilee kim ahi zongin ah tua khit tak teh Hermon mual kim teng ahi zongin ah pen a bit nadingin ah Israel te in ah tavuan la ding a Syria lam panin ah nawngkaina khat peuhpeuh a om a tua Druze minamte a susia nuam khat peuhpeuh a kipat leh tuate in ah pen Israel te kiang panin ah thukkikna tuak hamtang ding hi ci in ah thu suah hi. Tua khit teh tua ni lian in ah pen US te i nasepna khat a lunglut huai khat hong om in ah tua pen bang hiam cih leh USA dollar tan 400 pen Columbia University ah federal grant ci-in ah, federal thauhpan ci-in ah a kipia zelzel pen khaktan uh hi. Tua khaktanna uh ah USA thuneite in ah bangci gen hiam cih leh tua Hamas te le Israel vai ah pen tua sangah Columbia University ah pen bel sandahpiahna protest a tuamtuam om in ah kibuai ngeingai in ah tua mun ah pen sang panin ah thuneite in ah pen hih anti-Semitism i cih Israel te muhdahna tawh kisai lungthonate ah pen ahi ding bangin ah panla lo in ah, ahi ding bangin ah thu khen lo ahih manin ah tua huhau in ah pen tua huhna ahih kei leh tua federal thauhpan ci pen a kikhaktan hi ci-in ah thu suah in ah tu pan kipan pen Columbia University pen grant a piak zelzel dollar tan 400 pen a pia nawn lo ding suak hi uh hi. Tua ahih manin ah hih pia nawn kei takpi le pen tua Columbia University a dingin ah zong pen tampi tak research sepna le sang lam pilna sepna pen haksatna tampi tak a om ding ahi hi. Hih tawh kisai in ah pen news lian ah a suah ngei lo hangin ah ka zop nop pak bang om hiam cih leh hih Israel ah zong pen galvai tua Hamas tawh, Syria tawh, koi aw tawh buaina tuamtuam hong om tak ciangin ah pen tua dan mah in ah pen hih Israel kumpi panin ah sang tuamtuam, university tuamtuamte ah research sep nading a grant a kipiate pen tampi tak amau hiam suk mawk in ah tua in ah zong pen bel haksatna tampi tak hih pinyayi kanda ah ahih kei leh hih sang lam pilsinna ahih kei leh tu ti tan ah research sepnate ah pen haksatna tampi tak piangsak tuam mawk hi. Tua ahih manin ah hih dan in ah gamvai khat peuhpeuh hoih lohna a om tak ciangin ah pen pilna lam zong nakpi takin ah a sukha kawikawi suak mawk hi. Tua khit teh hih video pen bang hiam cih leh Arab gam sung Doha khuapi ah USA te i special envoys le Hamas makaite kimuhkhopna tungtawng a thupiangte a kigenkikna hi in ah tua lai ah bang om hiam cih leh USA te in ah pen Hamas te khut sunga a om US gam mite peuhmah pen kimtak le cidam takin ah hong khahkhiat nading uh a nget uh hi in ah tua pen USA te i nget bangin ah Hamas te in ah a piak nop lohna thu ahi hi. Tua lai ah USA te in ah Hamas te khut sunga om USA gam mi khempeuh cidam takin ah hong khahkhiat ding pen Hamas te kiangah a nget ban uh ah pen Israel te a ding ah zong amau ngetsak in ah tua a om lai Israel gam mi Hamas te khut sunga a om lai teng zong pen kim takin ah hong kikhahkhia ding in ah tua kikhahkhiat theih nadingin ah pen Israel gam sungah Palestinian te thongkia 250 khahkhia ni in ah tua 250 sung panin ah pen mi 100 pen ahih leh tidan a kipia hi lai ding hi ci-in ah USA envoy in ah tua Hamas te kiangah a ngetsak hi in ah a nih ni in ah pen Hamas te lungkim lo hi. In ah tua hi in ah nunga i video ah i gensa ahi hi themvei sung galdaihna a kal nihna vai ding tawh kisai pen tu dong ciang nuamtaka thukimna a om thei nai lo hi in ah kimumu kimumu thu kikumkum kikumkum in ah Israel te deihna lah tu ciang Hamas te in ah zui zo lo, Hamas te deihna lah Israel te in ah zui zo lo ci-in ah a om om lai hi in ah tu tunga USA te i ngetna zong pen Hamas te in ah a sang zo nai lo suak hi. Tuate March kha ni 9 ni mah in ah pen nung lama i gengensa hi, Gaza panin ah a taikhia nuam khempeuh pen Israel te in ah zong panpih theih dandan in ah panpih ding cih tawh kisai in ah pen Israel te lampang panin ah amau a gelna uh thusuahna khat hong om in ah tua pen bang dan hiam cih leh ni khat in ah mi 10,000 ta a paikhia dingin ah kigel hen lai hi leh tua hi leh pen kha 6 sungin ah Gaza a om mite pen mundang a kihemkhia thei ding ci-in ah amau gelna nei hi kici hi. Ahi zongin ah hih pen kawlhal ah bek a kiza hi in ah a tiseih amau gelna kiza lo in ah amau zong pen bel thauhlanzi tawh a sem ding uh ahih manin ah a tiseih in ah amau thu le la hong phuangkhia lo ding suak in ah koi lai ah amau sem sawm hiam, koi ci dan in ah tua Gaza mite hepkhiat sawm hiam cih pen a lunglut huai mahmah thu hong suak in ah tua mun ah amau koi dan lian in gel cih i tel kimpih loh hangin ah amau pen ni khat in ah mi 10,000 ta bang kihemkhia thei hi leh pen kha 6 sunga kizo thei ding cih a kikupna thu pen tua ciang a kithei kha, media te in a kitheihpih kha suak hi. Tua khit teh tua ni March kha ni 9 ni mah in a pen Israel te in a lai ong thoh in a, tua lai thoh uh pen hih hi in a bang thu hiam cih leh tua USA te in Hamas te kiangah a ngetna ahi zongin a, bang ahi zongin a, Hamas te in a zui nuam lo in a, Israel te i lunggulhna zui nuam lo in a, themvei sung galdaihna a kal nihna ding tawh kisai in a, hih ci in a a om nianua na huhau in a pen Israel te in a tua dan na hi ua leh bangbang hi in a ko pen tu pan kipan in a pen Gaza ah mei hong pia nawn lo ding hi ung ci in a, thu suah ta uh hi. In a hih thu pen Gaza buaina a kipat cilcil lai pek tua Israel te i Defense Minister pa a kikhawlsak Gallant i hun lai pek a amau a gensa in a tui khak ding, mei khak ding ci a a ot setset uh hi in a, ahi zongin a a taktak a pen a khak sitset lo uh hi in a, tun pen mei pen pia nawn lo takpi ding ci in a amau a thukim uh ahi hi. In a hih mun a pen tua Gaza khempeuh in a pen tui ahi zongin a mei ahi zongin a pen, Israel te kiang panin a a lak vive uh ahi hi. In tun tu pan kipan pen Gaza Israel in a mei pia nawn lo ding in a, tua Israel te i lunggulhna dan a om bangin a Hamas migilote in a a khut sung ua om lai, Israel te khahkhia lo in a, ahih kei leh, themvei sung galdaih nading a kal nihna kalsuan toh nading Israel te deihna dan a zuih nop tuan kei uh leh pen tui zong Israel in a khakcip ding hi ci in a Israel lampang panin a thu suaksak uh hi. Tham lo in a tu sung teng mahmah in a pen Gaza a munmun a pen buaina om kiukiu, om kiukiu in a Israel te lampang panin a amau, thu tuamtuam paulap in a operation na bawl kiukiu, na bawl kiukiu in a hih dan teng i ngaihsut taktak ciangin a pen President Donald Trump i gen buabua dan pian mah in a pen damdam in a a tangtung theih khak ding pen upmawh huai veve khat hong suak to a suak ahi hi. Tuate nunga i video ah i gensa khat mah ahi, Hamas migilote in a pen 2023 kum October kha ni 7 ni in a a koici dan in a hiaza a security a khauh pai kim lai pen Israel te ong buluh phei thei hiam cih thu tawh kisai pen, thauhlan yi tuamtuam zang in a Israel te in a a kat kikna uh panin a pen bang zong ong muh thak uh om hiam cih leh hih March kha ni 9 ni in a pen tua pen a beisa kum 2022 lai in a bang thu om hiam cih leh Israel te in a a mu khat ong puahpha in a a policy uh khat ong puahpha in a tua lai ah bang ci uh hiam cih leh Gaza mite zong pen Israel ah nasep pia ding, tanshin yi ahi zongin a bang ahi zongin a nasep a kisamte pia ding cih thu pen amau thukimna om hi ci. Tua tawh kizui mah in a pen Gaza pekpek panin a pen kum khat in a 15,000 ta bang pen bel Israel ah, sum thalawh in a Gaza panin a mi pai hi ci. In a tua Gaza panin a kum khat sungin a mi 15,000 a tawm pen Israel ah sum thalawh a paite sung panin a pen za ah 70% bang pen bel Hamas te a support ahih kei leh Hamas te kiangah thusim a puak kik vive na hi mawk hi cih thu pen tu tungin a Israel thauhlan yite in a a thakin a amau, evidence ci ding hi a thau a tha na na mu kik uh hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin a tua danin a Gaza panin a sum thalawh a lom a tangin a 2022 khit tak ciangin a Israel ah a pai pheite tungtawnin a pen thusim tampi tak pen Hamas te in a ngah ahih manin a tua in a zong pen October kha ni 7 ni in a Hamas te in a Israel a buluh phei theih nadingin a pen phattuamna tampi tak pia hi, huh hi ci-in a Israel thukante in a mu uh hi cih thu ahi hi. In a hih thu tawh kisai in a pen Israel te sungah zong a tawntung in a kam kinialna a om den hi tuak in a pawlkhat in a nasep piak mah ding hi a ci om in a pawlkhat in a piak vet loh ding hi a ci a om den tawntung hi tuak hi. Tuate March kha ni 10 ni a kahto ni in a tua March kha ni 10 ni in a pen Israel te i nainganchia i wenji pa pen German te i news khat tawh na ki interview in a aman tua lai a bang ci hiam cih leh German lam Europe lamte in a pen tua Syria gama tu laitaka, tawlanyi a phuaihte ahih kei leh tu laitaka a makaipa jihadist a kicipa na thauhkhan zenzen uh pen khial mahmah hi uh teh ci-in a aman thu gen in a bang tawh behlap hiam cih leh tua tawlanyi a phuaihte in a Syria a control khit uh pan kipan in a pen na theih loh kal un a pen Syria gam mi mawhna nei kelkel lo mihing 4000 bang si khin hi cih thu pen na theih ding uh kisam in a, hih thu tawh kisai in a pen UN in a zong pen bel bangmah thu pulak lo. Tua khit tak ciangin ah ICC, ICJ in ah zong pen bangmah tua Syria a tawlanji a phuaite mawhsakna kampau lo cih danin ah a om zong pen thudik het lo hi. Israel-te leuleu tak ciangin ah Israel-te amau le amau a kidalna lam panun ah a piang thute hangin ah pen Israel-te tungah ICC in ah tua danin ah mawhpai in ah ka makaite uh pen mat ding zah in ah thu a khen pen thudik lo hi. UN le ICC te i nasepna pen thuman lo hi ci-in ah aman thu na gen hi. In ah hih tawh kisai in ah pen tua jihadist a kici tu laitaka Syria a makaipi ahih kei leh kumpi dan khat in ah a kikoih pa pen, tua pa pen nidang in ah Iraq le USA a kibuai hun lai in ah pen Iraq te lampang panin ah gal deih takin ah a dopih pa zong hi in ah amah pen a kigen tak ciangin ah pawlkhat in ah IS i cihte sungah zong pen member nangawn in ah om ngei ding hi cih khawng bang khawng a kigen om in ah tun aman Syria tawlanji ong sem in ah tua Syria te i migilopipa pen amau na na sawnkhia zo hi. Ahi zongin ah ama i background le ama omzia a thei tampi takin ah pen hih pa zong pen muanhuai lo hi. Amah zong pen mithatpa mah hi in ah amah zong pen aana sin mah hi ding hi ci-in ah a gengen pawlkhat zong a om veve ahi hi. Bangbang hi in ah koi dan taktak in ah Syria gam ong piang toto diam cih pen a lunglut huai khat ong suak in ah hih Syria gam kikhel zia le hih Syria gam omzia khawng i ngaihsut tak ciangin ah pen bel i Kawlgam tawh a kibat dekdekna tampi tak om in ah a seihuan sa huai mahmah khat ong suak ka sa bilbel hi. Tua khit teh March kha ni 20 mah in ah pen Israel news tuamtuamte ah bang thu suak hiam cih leh Israel i saklam a om pilsinna sangte pen bel 47% kihong zo ta hi cih thu kisuah hi. Hih tawh kisai pen i video te a en kimte in ah phawk kha lai ni in ah tua Israel saklamah mun pawlkhat ah sang kihong ta ding cih i genna thu om in ah tua dan hi in ah tu nangawn in ah zong pen sang a kihon zawhna pen percent 47 bek ahi pan hi in ah a taktak in ah pen a lang tamzaw pen a kihong zo nai lo suak mawk hi. In ah tun tua a thusuahna uh amau bang ci hiam cih leh inn le lo nusia in ah gal a taite zong pen inn kiciah kik thei ta hi ci-in ah amau thu suah hi. Cih bang dan in ah Israel zong pen kei bang hi ah Israel ah ka om om hangin ah Israel zong i itna khat hang zong hi in ci-in ah a pilna mahmah zong i lunggulh ngeungau man hi in ah Israel zong pen a chini pen tua dan hi in ah tuni ciangciang bang pen Israel ah pen khualzin gamvak tourist cih khawng pen nidang zah in ah a tam zo nai het lo suak hi. Tuate Israel te in ah pen Syria gam khanglam pen March kha ni 20 in ah pen vei 20 vanlam panin ah na kap uh hi. In ah koi kuam teng khawng zong kap hiam cih leh tua i gen tu laitaka interim president pa i omna kim dong pen amau vanlam panin ah na kap in ah tua a kapna thu pen Israel lampang panin ah amau thu a suahna uh ah bang ci uh hiam cih leh Syria pen Hamas ahi zongin ah Islamic Jihad cihte ahi zongin ah tampi tak om ahih manin ah tua hangin ah a kap hi ung ci-in ah amau thu suah in ah ahi zongin ah tua Israel te thugenna leuleu pen Syria te in ah nial in ah tua bang hi lo hi, ko kiangah pen Hamas te ahi zongin ah Islamic Jihad te ahi zongin ah kuamah om lo hi ci-in ah amau nial hi. Tua khit teh tua ni lian mah in ah pen Hamas te in ah thusuahna khat ong nei uh in ah tua lai-ah amau bang thu ong suah uh hiam cih leh tua ni ciangciang a Israel tawh a kikawmkal uh a galdaihna a kal nihna ding tawh kisai a thu kikupna pen thukimna om zo lo hi cih thu pen Hamas te lampang pan thu ong suah in ah hih Israel te i lunggulh le USA te i nget a kiman a om lai khempeuh khakhiat ding cih tawh kisai pen themvei sung galdaihna a kal nihna ding thukimna letmat kithu loin ko khah ngei lo ding hi ung ci-in ah khatvei thu suah leuleu hi. Tua hi in ah hih mun ah pen bang ong om hiam cih leh nunglam pek in ah pen Donald Trump in ah Hamas te aw, no na khut sung uah a om lai teng manlang a khahkhia zaw ding maw? Hell a cihcih ni lo hi in ah tu dong pen hell a suaksak lian ngam nai lo cih ding dan hi inah, bangbang ahi zong inah a langkhat pan i et tak ciang inah a USA te ahi zong inah, a Israel te ahi zong inah, amau a gam mite uh a it ngeungauna hang uh hi ci inah ngaihsun hang inah, bang hang inah tua ci thei hi hiam i cih tak ciang inah Israel mi mi khat le tua Palestinian thongkia mi a za a 50 a sim khek cih limlim pen a mite uh bangzah a Israel te in it cih pen a kilang suak ahih tak ciang inah, hih Hamas te i khut sungah a om lai a mite uh pen Gaza hell suaksak lian uh inah le pen khat zong a cidam in a ciah kik nawn lo ding cih a ngaihsutna hang bekbek unah Gaza pen hell a suah nading inah a sem ngam taktak nai lo hi ding inah lamet huai ka sa hi. Ahi zong inah dena i gen a om mah bang inah pen khauh tak inah na a sep lian lo uh hang inah pen gal inah zong kik pelmawh kha ding cih pen bel lamet huai mahmah thu ong suak ahi hi. Tuate tuni March kha 11 ni leuleu inah zong pen Israel te inah Syria na kap phei leuleu inah tuni bang pen 41 vei kap phei hi kici inah Syria te i galkapte omna phualpi teng pen target inah Israel te in kap phei hi cih thu pen Israel ah thuthang ahi hi. In hih munah pen Syria gama tu sung teng naingan yi hanga thupiang le Syria gama buaina teng khempeuh pen Israel te a ding inah a khuaina yi khat ong suak hiau mawk hi. Bang hang hiam cih leh Syria pen amau a lak nop zawh a sawt hi ci leng a kikhial lo ding thu khat ong suak inah, tua Syria gam sungah a om troop minamte bang pen komau mi komau sa hi, komau tavuan nading hi ung cih zah donga amau a awng hi inah, a troop minamte inah zong pen Syria pen zu Israel ten ong uk hen a cih zo zong a sawt hi inah, tua dan inah pen Syria tun nih vei bang pen khauh tak inah Israel inah a kap phei i muh takte pen Syria zong pen a sawt lo khat inah Israel te inah a khut sung uah a hum theih nading inah gel ding hi cih pen a lamet huai hi hiai khat ong suak leuleu hi. Tua khitte tu sung teng pen hih Elon Musk i social media hi X a kici, nidanga Twitter a kici pen zaw pen deih tak inah ki-attack kido inah tua pen tampi tak amau haksatna tu sung teng na na tuak uh dan hi inah, hih tawh kisai pen Fox Business News te inah a genna uah bang ci hiam cih leh, tua a dote pen Ukraine lam pan hi ci inah tua Fox Business News ah kisuaksak hi. Ahi zong inah a lunglut huai bang om hiam cih leh tuni inah pen Dark Storm Team a kici pro-Palestinian i cih Palestinian te tha a pia kipawlna khat pan inah komau do hi ci inah amau tangko hi. Tua hi tak ciang inah hih a tangkote hi zaw takpi ding maw, ahi kei leh Fox Business te i suahsak dan inah Ukraine lam pan hi zaw ding maw cih pen a kician lian lo suak leuleu hi. Inah tu sung teng inah pen super teng ong khak tawh member ong lut thak tawh om zel ahih man inah nakpi tak inah ka lungdam hi. Nong thapiak zah unah kei lampang pan inah ka hun ong pia zo lo zaw ka hih man inah ong na telsiam mahmah un ci inah ong gen ing. Inah tu sung i et kik tak ciang inah member ong lut thak pen hih lai-ah tuma ni khat lai inah Stephen Khuppi official member inah ong lut inah a man pen member ong lut ong nusia khin hi inah tua pen ong join kik inah nakpi tak inah lungdam hi. In tu laitak inah pen i channel ah member pen 16 om hi hang, member ong lut vekpi tungah nakpi tak inah ka lungdam hi. Tua khit teh tu sung March kha ni 8 pan tu kikal sung bekbek inah zong pen super teng ong khak li le nga mah om zel ahih man inah nakpi tak inah ka lungdam inah tuma ni thum lai inah pen Tualpum inah pen dollar pek 2 ong khak ahih man inah nakpi tak inah ka lungdam hi. Tua khit teh G Khual inah zong USA dollar 10 ong khak ahih man inah lungdamna lian mahmah hi. Tua khit tak ciang inah GN a kici YouTube account pan inah zong pen Malaysia ringgit pek 10 mah ong khak ahih man inah nakpi tak inah lungdam hi cih kigen phapha hang. Inah hih dan inah a munmun pan inah member lutna tawh ahi zong inah super teng ong khak inah ahi zong inah tha nong piak man unah gen zawh loh lungdamna nei ing. Member ong lutte le super teng ong khakte bek hi lo inah i YouTube channel subscribe ong mek inah video te ong etsak zelzel in like ong piak, comment ong gelh vekpi tungah lungdamna lian mahmah hi cih thu ong gen phapha ing. Ahih leh guai, tuni tua zah ci pak ni inah, thu dang a om kei leh mai-ah Friday ahih kei leh Saturday ni tak ciang inah khat vei kimu kik leuleu ding hi hang. Nakpi tak inah lungdam. Topa thupha.